iti ilatang programa iti OSENRO, may panggap ti air quality management, water quality management, kan tayo dati nga solid waste management tayo, dapat digijay biodiversity enhancement, ken dati ko na tayo nga forest enhancement program tayo. So irugrugi tayo na po iti igit ti karayan ken iti igit ti baybay no kasano nga salwadan da iti panakadalus iti dandanom. Iti ko na tayo nanda dapat pulpulyuten, dapat akit hanlang nga DJ panagpulyut ko na tayo pinagrugit ket di pinag-conserve iti danom ken iti elektrisidad pay. So amin digijay apket nakaikwa. So nga napangkam nga rod yan ti barangay iti Gabo, Metro Gabo ta binagaan tayo isuda kay nadadet ti consultation dialogue tayo tapno no ma-maintain iti water quality iti igit ti baybay ken ti karayan ana digiti masapul da nga aramiden ana nga iti best practices da kasano da nga ma-enhance tapos kasano nga conserve damit iti water tamo temet nga gatgatangan tayo iti danong mainumen tayo apo. So digiti amin iti dinanag nga napananmi tapno no karoon tayo ti advocacy on water quality management.